Һаумыһығыҙ! Һеҙҙең алдығыҙҙа Военкор КВН командаһы. Әйҙәгеҙ, танышып үтәйек. Был беҙҙең Нияз. Ул талантһыҙ кеше. Русса әйткәндә, неудачник. Шуға ла уның эргәһендә бер кем дә булғыһы килмәй. Яраткан уены шахмат. Ул шул тиклем неудачник, хатта бер ҡасан да еңә алмаған. Яраткан музыкаль инструменты торба. Саҡырылған ҡунаҡтар, ата-әсәләр, укытыусылар, минең сығарылышыма килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт! Әммә уны ҡарарға тик охранник килде. Ә был Алмаз. Ул беҙҙең команданың гопнигы. Ике ел Өфөлә йәшәп, бер кемде лә гопать итә алмай, күгәрсендәр менән урын өсөн һуғышып йөрөй. Хәҙер аңланығыҙ инде уның аҡыл кимәлен. Алмастың ҡустыһы юрист, уның берҙән-бер дуҫтары, ҡоштар. Ағаһы ҡустыһына һәр ваҡыт тыныс йәшәргә ҡамасаулай. Э-э-э! Һин мине биш минутҡа ғына ҡалдыра алаһыңмы ул, ә? Нисек инде биш минутҡа? Мин бында күгәрсендәр менән рәхәтләнеп семечка эсеп ята инем, ә һин? Тьфу! Ә был Лиана, ул сусҡа. Ой, ғәфү итегеҙ, соска. Илһам, команданың мачоһы. Сәләм, минең менән танышырға буламы? Юҡ, минең егетем бар. Сәләм, мин Илһам, минең менән танышырға буламы? Юҡ, мин исемдәре А хәрефенән башланған егеттәр менән генә танышам. Ана, Айгөл менән таныш. Айгөл дә бүтән танышмай. Беҙ төрлө райондан, төрлө кешеләр булһаҡ та, КВН беҙҙе берләштерҙе. Һаумыһығыҙ! Һеҙҙең алдығыҙҙа бер ҡасан да еңелмәгән, сөнки бер ҡасан да КВН уйнамаған Военкор КВН командаһы. Эш, һин кем ул? Мин Нияз. Мин бәләкәй сағында шундай матур булдым һәм үҙ миҫалымда күрһәттем. Матурлыҡ мәңге түгел. Ого! Беҙгә шундай кеше кәрәк ине. Әйҙә танышайыҡ. Ә мин Алмаз, Алмазлайым, алмазландырам да алмазлайым. Ого! Һин дә бөгөн бындамы ни? Сәләм һеҙгә. Әгәр ҙә һинең варианттарыңа үлгән кеше йәки бүрәнә кәрәк булһа, беҙҙә Алмаз бар. Нимә тиер? Юрист сығарғанда. Ни булды алай? Фиданаға ишеме бүрәнәгә кәп ҡустың ба? Егеттәр, ҡасан уйнап бөтәбеҙ? Мин асыҡтым. Эй, киска, бына һиңә ириска от юриски. Ә һин кем әле? Лиана, мин ашарға яратам, бешерергә, мин иң матур йырлай беләм. Аңланыҡ. Әйҙәгеҙ башлайыҡ. Дуҫтар, әгәр ҙә Google-ға арыҫландан таланған кешенең йөҙө тип яҙһаң, кәкре сүкештең бите сыға. Күҙ алдына килтерегеҙ, Һилдам Ҡолмөхәмәтов һәм Айҙа Янбулкин подземный переходта. Эй, ялҡыттылар инде был бомждар. Беҙҙең Илһам боулинг уйнарға ярата. Тик яңыраҡ уға уйнамаҫҡа ҡушҡандар. Сөнки юлда ултырған шешәләрҙе баш менән төкөү ул һаулыҡҡа зыян. Һәр бер ғаиләлә ағай һәм ҡустар араһында конфликттар була. Беҙҙең спонсор Вәтәй Батыл. Вәтәй Батыл ул талантһыҙ һәм бер кем дә белмәгән кешеләргә үҙҙәрен күрһәтергә мөмкинлек бирә. Шуға алып барыусы итеп Кәкер Сөмбел саҡырылды. Дуҫтар, күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, күрәҙәселәр бәйгеһендә булған хәл. Һаумыһығыҙ, һеҙ нимә эшләй беләһегеҙ? Мин кешенең киләсәген күрәм. Әй, уны күрҙек инде. Һеҙ нимә эшләй беләһегеҙ? Мин кешенең үткәнен матур итеп кире һөйләп бирә алам. Әй, быныһы ла булды. Һеҙ нимә эшләй беләһегеҙ? А! А, нимә? А хәрефе. А хәрефе. Бында күрәҙәселәр бәйгеһе, һин нимә эшләй беләһең? Артыҡ. Мин полицейский була бирәм әле. Беҙҙең Илһам яңыраҡ кәләш алырға барып, свидетель булып ҡайтты. Магазинда булған хәл. Эй, ҡыҙым, матурым, эй, туғаным. Өс килограмм шәкәр үҫеп торған был инде шунда печеньеләр. Машинка, машинка, алып бирәм машинка. Нимә ама? Машинка алып бир. Ниндәй машинка? Нимәгә? Илайҙың сәғәттәрен ашла, һатып ҡалдырып. Оҡшаны машинка миңә. Нимәгә? Ниңә машинка? Ни компьютер уйнарға бара инде. Бына бит компьютер юҡ. Шунда. Может, мин һатып алырмын инде. Компьютер һатып алма. Уже юҡ, нисә мин алса компьютер кәрәк. Сәләм, сәләм, эй, матурҡай. Компьютерҙы үҙем һатып алам, тинем бит. Балам, нишләп кешеләрҙән һорап йөрөйһөң ул? Быйыл театр йылы. Күҙ алдына килтергән театрҙа булған хәл. Спектаклде ҡараным. Һәй, егет, ҡыҙыҡай егет әйтегеҙсе. Мин яратам! Мин яратам! Әй, егет, ҡыҙыҡай әйтәсе, миңә китергә кәрәк. Миңә китергә кәрәк. Ә ҡыҙыҡай егет менән һорай, короче. Мин яратам, юҡ. Мин яратам, юҡ. Әй, егет, ҡыҙыҡай мине яллап килә. Эй, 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 етәр егет, а? Спектаклде ҡараған, уны яҡшы, икенселәргә ҡарарға ҡамасаулама. Бәғерем, мин... Эй, пш, пш, ха! Мин һүҙҙәрен оноттом, артабан нимә унда? Һеҙҙе ҡосаҡлайҙар, мин һине яратам, ти. Һә, рәхмәт, рәхмәт. Эй, ярай, брат. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, һуғышта булған хәл. Капитан, ҡалдыр мине! Ярай. Ҡырмыҫҡа, ҡалдыр мине! Дуҫтар, һеҙҙең алдығыҙҙа Военҡорт КВН командаһы булды. Беҙ һеҙҙе илһамлайбыҙ, илһамландырабыҙ, илһамлы булығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.